Assalawma áleykum, kanalımızdıń aǵzaları, uzaqtan jaqınnan kórip baratırǵan watanlaslarımız. Mine, taǵı da bir bel buwıp, qayırlı saqawatlı iske qol urıwǵa shıǵıp edik. Búgin Shortanbay elatınan kelip atqan Libes aǵalarımızǵa da raxmetlerimizdi aytamız. Keshe azǵantay bir istey almay qalǵan, apalka jetpey qalıp, shala qalǵan jeri bar edi. Sol kewlim tolmay atırıptı. Búgin awıldıń balaların birgelikte barıp, sol jerdi bir istep berip, bir tınısh uyıqlasam dep niyetlep shıqqan eken. Raxmetlerimizdi aytamız. Ata-anasınıń aldında aman bolsın, ósirip atqan ullarınıń aldında aman bolsın dep qalamız. Búgin sol órnek bolayın dep perzentlerin alıp shıqqan eken. Qasında sol perzenti birgelikte qol kómek berip, usınday bir sawaplı islerge birgelikte qol urıp atqan eken. Taǵı da bir usınday bir miyrimli, kewli ashıq insanlarımız, aǵayinlerimizdi shaqırıp qalamız. Endigi jumıslar erteńnen baslap basına aǵash bastırıw jumısları baslanadı. Odan keyin áste-áste qadalardı tósep, plitalardı tósep, keyin ılayların shıǵarıp alsaq, Quday qálese, házir tústen keyin bir jerde gipsotta bir ashpamız ayna beremen dep edi, házir sonı jumıslap kóremen, sonı jumıslap ákele alǵanday bolsam, bratala, onı ákelip kórsetiwge háreket isleymiz. Búgin ózińiz kórip gúwası bolasız. Videomızdıń aqırına deyin kórip, jaqsı kommentariyalardı jazıp hám layk basıwdı umıtpań. Sonday bir kewli ashıq insanlarımızdıń sharapatı menen, usınday bir qol kómegi menen, usınday bir qıynalıp atqan shańaraqlardıń imaratları tikeyip atırıptı. Mine, xalqımız hám qarap turǵan joq. Sırt ellerden házir Qazaqstan mámleketlerine qol járdem berip atqan bárshe-bárshe mómin-musılman watanlaslarımız, aǵayin-tuwısqan, bawırlarımızǵa raxmetlerimizdi aytamız. Alla razı bolsın. Shıǵarıp atqan birińiz mıń bolıp kirsin deymiz. Hámiyshe densawlıǵıńız mıqlı bolsın deymiz. Endigi másele aytatın bolsaq, búgin jumıs baǵdarın kórsetemiz hám bizler menen kim miymanda bolatuǵının, qanday kewli ashıq saqıy insanlarımız keletuǵının kelip atqanday bolsa kórsetip barıwǵa háreket isleymiz. Kanalımızdan uzaqlaspań, bizler menen birge bolıń. Aǵza bolmaǵan bolsańız, álbette aǵza bolıp qoyıń, ashınbaysız. Kettik onda. Búgingi dáwletiń erteń alısta, bári de ólshener sınaq qarısta. Bir doslıq sózim bar, qızba, alıspa, solǵan bir gúlge jan berip úlge. Jetimge qol sozıp, nan berip úlge. Bul emes haqıyqıy shın ómir, basqa. Dostım, ózińdi bas, háddińnen aspa. Kózlerin toltırıp ketpesin jasqa. Ákeńniń janında bar bolıp úlge. Balańa bir sabaq qaldırıp úlge. Jıynaǵan tergeniń qaladı erteń, keyingi ómirde bay jarlı bir teń. Dúnya bul shaytannıń sharabı, bilseń, solǵan bir gúlge jan berip úlge. Jetimge qol sozıp, nan berip úlge. Házirgi dáwletiń múmkin waqtınsha, diliń wapalıdur, tiliń satqınsha. Wapasız dúnyaǵa berilmey bunsha, xalqıńa bir meshit saldırıp úlge. Balańa bir sabaq qaldırıp úlge. Tiride qádirle ata-ananı, anasın sıylamas adam jamanı. Tek ǵana bir Quran, ketken soń nanı, anańa bir kóylek aldırıp úlger. Balańa bir sabaq qaldırıp úlger. Shańqıtar ómiriń suwlar sepkenshe, dúnya bul qolıńnan qolǵa ótkenshe. Bul shıraz túsingen bári ótkinshi, awızsa sadaqa qaldırıp úlger. Xalqıńa bir meshit saldırıp úlger. Solıǵan bir gúlge jan berip úlger, jetimge qol sozıp nan berip úlger. Awızsa sadaqa qaldırıp. Endi házir Lepes aǵamız benen koridorǵa aǵash alıwǵa, aǵash bazarǵa barıp qaytamız, Oraq baǵdaǵı. Videomızdı dawamlı kóriń, qızıqlı videolar aldında. Doslar, bizler aǵash bazarda bir úshlik aǵash kerek bolıp tur, koridorǵa taba almay júrmiz, Jeńis aǵa. Lepes aǵamız benen. Ya, Lepes aǵa? Lepes aǵa qasına balasın ertip shıqqan eken. Mine, balası menen házir aǵash bazarda aylanıp júrmiz. Oraq balǵadaǵı. Házir sizlerge taza jańalıq kórsetemen, qarap ótseńiz. Qoy, tús mashina. Tús. O, Tursınbay ata, siz mashina aydaydı ekensiz ǵoy, kóp waqıttan beri aydamadıńız ǵo. Neshe jıl aydadıńız? Kishkentayımnan aydadım. Kishkentayıńızdan bolǵan. Pitkergennen. Ne, qalay, úyrenisti me ayaqlarıńız? Shıǵısayın dedi ayaq. Ayaq shıǵısayın dedi me? Házir qaytarsın, bizlerdiń salıp atqan jáybetke deyin aydap barsańız, úyrenip ketedi ayaqlarıńız. Ay, ay, ay. Mine, doslar, búgin Tursınbay atamız bizler menen birge. Yaq, mına aǵashtı kóre qoyayıq dedik ǵo. Ortaǵa bellikke usı aǵashlardan kerek bolıp turıptı bizlerge házir, ya. Mınaw usı ma edi? Birew, ya, mınaw hám, mınaw hám bolsa boladı. Mınaw hám bolsa boladı. Iyesi joq bolıp turǵan. Mınaw bolsa da mınaw. Boldı da. Iyesi bola qalǵanda, usılardıń házir mına aǵash, mına aǵash. Iyesi bolsa sonı ala qoyǵanda. Mına qara. Bekemlew, ya? Usı aǵash zor bolıp turıptı. Ne alıp ketken eken, awdarıp qoyǵan? Házir kóremiz awdarıp bolsa. Iyesi kerek te endi onıń. Basına tiye bereyik pe, ózi júgirip kelmey me? Jaqsı aǵash minekey. Usı aǵash men qolay kóreyik. Awa, mına aǵash qolay kóreyik tutqan da. Mına qara, ózi hám как раз 2,75 degen. Bizge 2,5 degen kerek, ya? Eki, al, 25 kesip taslay qoyamız ǵoy. Usı aǵash. Onda iyesin sorap kóreyik házir. Abayla. Túsiremiz ǵoy. Ústine qoy. Túsire almaysań, ústine qoy. Armanlar. Молодец, ar jaǵınan ne qıldıń? Baqpaqa áper, baqpaqa! Mına, mına, stop, shunım bar. Mıyaqqa kire ber. Mıyaqqa kire ber. Keliń. Mıyaqqa otır. Mıyaqqa otır da. Otır, otır, bir jerde turma. Shette. Amansız ba, shúkir, aman ba? Shúkir, shúkir, balalar saw ma? Bayramlar qutlı múbárek bolsın. Ámin. O, soldat! Qalay? Oy, молодец. Úlken jigit ǵoy. Harmańlar, jigitler, harmańlar. Abayla, abayla, abayla. Ata! Mınaw mine, Niyetbaydıń salıp atqanı. Orazbay aǵa degenge. Degen ana Svetxan apa degen apamız awırıp atqan edi. Usı jerde. Awa. Ya, mınaw Allanazar aǵa degen qońsı, bizlerge járdem berip júrgen. Assalawma áleykum, asha. Jaqınlap, ekranǵa kórinbey qaldı. Alısta tura beredi. Qalay, densawlıq? Jaqsı, Qudayǵa shúkir. Aman otırsızlar ma? Densawlıqlar jaqsı ma? Ha, óytip ustama, qıysayıp qaladı. Awdarıp usta, awdarıp. Iya. Iya, solay. Al, bayramlar menen, iske sát. Bar bolıń. Raxmet. Mınaw, nege? Atı ne? Anayaqqa kerek bolıp atqan materiallardı alıp kiyatır edim. Aǵam menen tanıstırmadıń ǵoy. Aǵamız benen tanıstırayıq. Bul Tursınbay atamız. Xojan awıldan boladı. Boladı, boladı. Awa. Bir мощный atamız. Bizlerge hárdayım. Ne, qaytıp túsindirsem boladı. Bawır basıp qaldıq. Boladı. Ótkende jaz menen sol jaqta boldıq xızmette. Boladı. Solay. Boladı, júdá jaqsı. Bazardan kiyatırmız. Harmasın aytıp óteyik dep, nege? Endi sırtına kerek eken. Aw, bir jaǵatın jerler bar eken. Qaydam, ne eken mınaw? Lenta, jańa penoplekstiń ashıq jerleri. Qosılǵan jerine ma? Awa. Anaw ugollarǵa. Boladı, boladı. Jańa Jeńis aǵa betke barıp, ne qoyıp, aparıp edim, tanısıp otıra beriń Jeńis aǵa menen. Sóylesip, mına jaqtan, mına jaqtan dep. Jeńis aǵanıń úyi ısıp ketti deydi. Isıp ketti ma? Ne jaqsı. Issısı deydi. Kotel jaqqan ǵoy. Kotel jaqtı. Isıp ketti. Isıp ketti deydi. Boladı. Kórip shıǵa beriń, aǵa. Mine, usı bir jáne de bir qıynalıp atqan shańaraqqa qoldan kelgenshe xalqımız benen birge járdem berip. Raxmet sizlerge. Járdem berip. Harmańlar, jigitler. Al, kúsh-quwat bersin. Мощный aǵash ákelgen ekensiz ǵoy, á? Neniń ornına? Молодец. Отлично. Sen onıń ornına ne? Mınandayına bólek-bólek qılıp, eki, úsh aǵash pa qoyıp bermeń, solay ma? Прямой sol hájetxanadan baslap beri qaray degizip. Keshe kimniń, mınanı mına jaqqa awa, solay, awa. Ana, mınaǵan ustatasań ǵoy. Awa, awa, awa. Sonday uzınına, uzınına úsh aǵash túsedi da, sonıń ústine ne? Sonıń ústine túsedi de. Awa. Boladı. Júrdik onda, mına ustalardıń zatların aparıp bereyik. Ata, júr. Alıp keteyin sizdi. Ata, mına úyge júriń, mına úyge. Bolmasa, mına úyde awqat tayarlap qoyǵan eken ustalarǵa. Allanazar aǵań úyine. Meniń menen bir kirip shıqsın, aw. Júr, júr, sen. Yaq, awa. Ustalardıń zatın aparıp berip qayt. Yaq, o jaqqa bardı. Yaq, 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 ket. Al, kir. Bilmeymen. Júr. Etpay. Buyaǵı awır emes, júr. Buyaǵı ózińiz kirseńiz boladı. Az kelesiz, Allanazar aǵa. Salıp atır eken, kerek. Boldı, boldı. Ustalarǵa ózińiz bir awız aytıp jiberesiz de, ya, Allanazar aǵa, az mına jaq bette atamdı men kórsetip qaytayın. Atamdı ózim bir отдельно tanıstırayın. Ha? Kim menen tanıstırasań? Bul qońsınıń úyi ǵoy. Densawlıǵıńız jaqsı ma? Jaqsı, jaqsı, Qudayǵa shúkir. Úsh-tórt shelek bolsa. Lepes aǵa, bular keshegi balalar ma ya basqa tazadan bala kelgeni bar ma arasında? Sol balalar. Sol balalar, e? Sol balalar, awa. Tek biziń bala kelip qosılıp men menen bolǵan. Kim ol balańızdıń atı? Asılbek. Asılbek degen. Qayaqta ol? Júrgen shıǵar, ol oynap. Eki jaydıń ortasında deyseń, e? Asılbek. Ya, balalar, raxmet, balalar bereket tapsın. Mine, qoyılǵan aǵashlarımız, jańa Lepes aǵamız benen birge barıp, sol aǵash bazardan Oraq balǵa betten aldıq. Endi Quda qálese, mına keshe quyǵan jerler erteńnen baslap. Lepes aǵa, mına jerde shamalasqannan keyin bir jerde bir 10 ayna bar da, alıp qaytayıq pa? Ayna? Awa. Awır-awır, bayaǵı Soyuzdıń aynaları da bekem. Ózińiz kórip az hayran qalasız, usınday aynalar hám bar ma deysiz. Neshelik kerek? Ómek, neshelik kerek, neshe? Jeti, segiz. Al, burılmaǵa keldi mınanda. Ya, burılmaǵa kelgen, bilip turıppan men. Neshe shelek soqsaq eken dep atpan da. Shelek pa? Bir yarım qalta soqsaq kóbeyip ketedi, ya? Yarım qalta kóbeyip ketedi. Shamalap sonı ayttım, pálen shelek dep ne qılsańız. Tawsıldı уже. Mine, áziz doslar, kórip kórip otırǵan bolsańız, házir gerb-zavodtan shıqtıq. Nurgúl degen ashpamız házir barın bazarlıq qılıp berip jibereyin dep bir altı ayna berip jiberip edi. Házir jańa tiyep atqanda kórgen bolsańız, endi házir túsirgennen keyin sonday bir jaqsı aynalardı berip jiberdi. Kórip kóziń quwanadı. Rasın aytqanda, maqtanıshlıq etip ayta qoyayın, Akvadan mıń ese jaqsı dep ayta alaman. Kóp endi ekrannan durıslap kórinbewi múmkin, kelip, anıq kelip kóretuǵın bolsa, baha beredi kórgen adam. Ustalar hám hayratta. Kusto hayratta degendey. Bahram aǵamız xızmette. Assalawma áleykum. Armańlar. Bahram aǵanı birewler birew emes, Shımbayda Arman degen balamızdıń úyine kólik jaǵınan qıynalǵan gezde bizlerdiń zatlarımızdı biyminnet, halis xızmet, Alla razılıǵı ushın sol aparıp bergen aǵamızdıń biri boladı. Búgin de bir zvonok etip edik, bir awız gápimizdi jerde qaldırmay, Quda qálese, ne, kóligi menen sol bar amanatlardı mánzilimizge jetkerip beriwge háreket islep atır. Onda videomızdı kórip bara beresiz, Quda qálese, házir aynalarımızdı óz mánziline túsirip, jáne de bir shortanbay jigitlerdi kórsetip barıwǵa háreket isleymen. Kanalımızdan uzaqlaspań, biz benen birge bolıń. Saw bolıńlar, saqıy insanlar. Saqıy insanlar menen saqıy insanlar júredi, áne. Aybosın apa, ne qıl deysiz? Ne aytamız? Mına balalarǵa raxmet aytamız. Minekey, aynalarımız keldi. Quda qálese, buyırsa, nesiyp etse, tez kúnde salamız. Nesiyp etsin sol gúller. Mına shortanbaylı jigitlerge raxmet aytamız. Kóp-kóp bereket tapsın. Birine mıńdı bersin Qudayım. Usılardı tárbiyalap ósirgen ata-anasına mıńnan mıń raxmet. Kóp-kóp. Mına Lavon menen kómeklesip atqan Bahram aǵamızǵa da raxmet. Bahram aǵamızǵa da raxmet, minekey, ákep berdi. Mına balalarǵa búgin keshke deyin qol kómegin berdi. Raxmet, Qudayım bereket tapsın. Áne, áziz doslar, apamızdıń jaqsı tileklerin sizler menen bólistim. Mına ákege ayna alamız, mine, mınanday. Júdá bir, mına ayna как раз mına jerge boladı, ne. Awa, mına kórinetin jaqqa. Gaz bar eken ǵoy. Al, raxmet, bereket tap. Al, birińe mıńdı bersin Quday, jumısıńa tabıs bersin. Ul-qızıńnıń ıratın kórip, xızmetiń Alladan qaytsın, balam. Boladı. Sálem aytıń Shortanbayǵa. Sálem aytıń. A, Damazda, kóliktegi balań atın aytıp ketseń boladı ǵoy, Lepes aǵa. Nawrız. Nawrız degen jora balamız ákelip, alıp qaytıwǵa biyminnet, halis xızmet, so kómekleseyin degen eken. Awıldıń jigiti eken, shortanbaylı. Nawrızǵa da raxmetimizdi aytamız. Bereket tapsın. Raxmet, bereket tapsın, Qudayım. Shortanbaydıń balaları usını men úshinshi ret keliwime. Awa, Shortanbaydıń balaları usı men úshinshi márte keliwi, Aybostan apa. Saqıy adamlar kóbeye bergey elimizde. Ámin. Bir minnet nesiz járdem berip atırıptı, Qudayım bereket tapsın, birine mıńdı bersin, Qudayım. Neni árman maqset etse, hámmesine jetsin. Hámiyshe jolları ashıq bolsın deysiz, ya? Jolları ashıq bolsın, Qudayım. Murat maqsetine jetsin, bereket tapsın. Alladan qaytsın etken xızmetleri. Mine, áziz doslar, sonıń menen búgingi videomızdı juwmaqlaymız. Búgingi sol Svetxan apamızdıń shańaraǵına táwir bolıp ketiwine tilekles bolıp hám halis xızmet, Alla razılıǵı ushın sol oraza ayında bir isteyin sawap dep, qol kómegin berip atqan aǵalarımızǵa da raxmetimizdi aytamız. Jańa ayna tárepten hám qol kómek bergen, mına kólik jaǵınan hám jolımızdı jeńilletken bárshe-bárshemizden Alla razı bolsın. Sol bilip bilmes ketken qátelerimizdi, gúnalarımızdı Alla keshirsin. Qalǵan jaǵında Qudayım sol haj ata, haj apa bolıp hámiyshe aman júre bergeysiz balalarıńızdıń aldında dep qalamız. Hámmege raxmet. Videomızdıń aqırına deyin kórgen bolsańız, bir layk basıwdı umıtpań.